Pai, me rakōta ko tātou mahi. Ā, i mua i te tīmatanga o tā tātou mahi, me karakia, ā, ko Rangi, ko Papa, ka puta ko Rongo, ko Tangaroa, ko Tūmātauenga, ko Haumie-e-Tikitiki, ko Tāwhirimātea, tokona, ko Rangi ki runga, ko Papa ki raro, ka puta te irā tangata ki te whai ao, ki te ao mārama, tihei, mauri. Mauri ora! Ā, te pai ki te kite ngā tamariki, kia ora. Ok, he aha te kaupapa mō te rā nei? Ā, ko te tino, ko te tino ngako, te tino mātū o ā tātou mahi mō te rā nei, ā, ko te ako e pā ana ki te atamai hangahanga, arā, ko te AI, Artificial Intelligence rānei. ā, he momo hangarau hou mō te 10 tau nei. Ā, ka kimihia tā tātou mahi i roto i te pae tukutuku ko code dot org, ko AI for Oceans tōna ingoa. Ahakoa he mea hou, ā, he mea uaua ki ētahi hoki, ka taea e tātou te ako me pēhea ngā painga i tērā hangarau ā-rorohiko. Ā, nā reira ka mahi tahi tātou kia mārama ai he aha te atamai hangahanga, ā, ko te AI, he aha ana mahi me ana whaihua hoki. Āe. I mua i tēnā, i mua i tērā mahi, um, kei te patapātai atu ahau ki um, ō tātou uh, manuhiri, ko uh, Lauren kōrua ko Tash, uh, nō Microsoft kōrua, uh, rāua, um, e haramai ana rāua ki te whakamārama atu ki a rātou, Ā, ki a koutou, he aha ā rāua mahi, ā, you know, ērā atu, you know, ērā momo mea. Ā, nā reira ka huri ō koutou kānohi, ā, ki ō koutou manuhiri, kua haere mai rāua ki te tohatoha atu i ō rātou mātauranga ki a koutou, ā, e hāngai ki te kaupapa o tēnei akoranga ai ko te AI. Um, kia ora kōrua, Lauren, Tash, kia ora, nau mai, haramai, uh, ki tō tātou akonga i te rā nei. Um, kei ahau te kai patapātai. um, Tash, ko koe te tuatahi. Um, me pēhea te whakamahi rorohiko i roto i tō mahi? How do you use computers in your work? Oh, I, good question. And sorry, e te whānau, I have to kōrero Pākehā at the moment. So how I use computers is usually I, I use the computers to talk on chat with, with my colleagues and with my customers, as well as writing emails to my customers. So yes, a lot of communication in my job. Ah, pai ēnā. Kia ora. Um, pātai tuarua, uh, he aha te mea tino ngahau mō tō mahi? Uh, what's the most fun thing about your mahi, about your work? Oh, well, Microsoft is such a huge company, so I get to do a lot of things, these events, talking to you rangatahi, amazing, all the tamariki getting to go to these events as well as um, we get uh, to work on, not really work on stuff, but um, we get to work on so many different types of stuff at Microsoft with different kind of customers, which I love because I love the talking part. That's why I'm always ch chatting on chat and email. so I love to talk to lots lots of people, and that's the main thing. And my my colleagues are, are fun to work with as well. So that's what so many parts what I love about my job. Oh, kia ora. I was gonna oh. say, and also I like to the Xbox stuff that's outside of work. Ai, he pai te tākaro kēmu, nē? um, te pātai uh, whakamutunga, uh, he aha tētahi mea uh, ka taea e te tangata te mahi, kāore e taea e ngā rorohiko te mahi? What's one thing humans can do which computers can't do? There's so many things that humans can do that computers can't do, but one thing is more the empathy side. So I, I don't know if you do the word emotional intelligence, you know, you have that empathetic feel. So that's one thing that humans can do. We have that sense of like understanding and listening and showing kindness and affection. So that's one thing that's amazing about being human that, that computers can't do. Ai. Kia ora. Um, tamariki mā, kei te mōhio koutou he aha te Microsoft? Ai, kao? Ai, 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 he pā, he pākihi kaitā, nē, he pākihi nunui, ai, nō Amerika, nē. Ai, ā, e mahi ana a Tash, ā, i tērā pākihi. Whoo! Um, Lauren, tēnā koe. Um, oh. Kia ora. Ai, ngā pātai uh, māu, um, he pātai anō uh, ēnei, um, me pēhea te whakamahi rorohiko i tō mahi? How do you use computers in your work? Yeah, great question. Morena, everyone. Uh, so I use my computer every single day, and mainly I use it to connect with my colleagues. So over chat and on video calls like this with my customers. And I have lots and lots of tools that I use to help my customers that I use on my computer. I'm pretty much use it every single day, all day. Oh, kia ora. Um, he aha te mea tino ngahau mō tō mahi? What's the most fun thing about your work? The most fun thing I think about my work is working with Microsoft. As Tash said, also, we get access to lots of cool, innovative technology. And at the moment, the big buzzword is AI. So we get, um, as a, an internal employee at Microsoft, we get access to all the new software before it goes out to our customers. So we get to play and have a go at it first, which is really, really fun. Kia ora. Um, he aha tētahi mea ka taea e te tangata te mahi, kāore e taea e ngā rorohiko te mahi? What's one thing humans can do which computers cannot do? I think Tash absolutely nailed it when she said it's the emotional intelligence. So I think for me, if I'm having a sad day, my computer can't give me a hug. And that's why we still need that human interaction. And I don't think that'll ever happen with computers, unless they start building robots that can give hugs. Aye. Pai tō whakautu, tēnā koe, Lauren. Aye, kia ora kōrua um, mō, um, mō tō kōrua uh, mātauranga, mō tō kōrua whakaaro uh, e, pēnei, um, e pā ana ki uh, tēnei kaupapa, ai ko te AI, ko te mahi rorohiko, um, ko te pūtaiao rorohiko hoki, nē. Um, ai, nei rā te mihi ki a kōrua. Ai, Um, me huri tātou uh, ki te mahi ā-rorohiko ināianei, ā, ā, me mahi tahi tātou, um, i te tua kātahi, um, tīkina ā koutou rorohiko, ā, tūwheratia te pae tukutuku ko co.orgs forward slash oceans, ā, māku e whakatauira atu ki a, ki a koutou, tamariki mā. Uh, kei hea te pātene, anei. Uh, ka pai. Kei hea koutou? Ka taea e koutou te kite taku taku pouaka? Ae? Pai? Ae. Anei te pae tukutuku e hēhē ana koutou, ko te code dot org forward slash oceans. Haere, haere ki tēnei. E tatari ana mātou ooh, i ngā miniti e toru, e toru anake. Yeah, we're on it. Wha, we're on it. Kei te pai, a, kua rere koutou? Kei hea te pai kōrero? Anei te pai kōrero. Ai. Ka pai. Right. Kei te reri koutou? Ai. Ai. Kai anō, kai anō. Ai. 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 Ka tū mai o uh, Ai. Tōnui. Ai. A mēnā ka reri koe. Ai. Ai, ka pai. Alright. Slow down, Matua. Oh, it's not letting me. Slow down, Matua. Ah, he tino tere, he tino tere ahau. Kei te, kei te hīkaka ahau ki te whakaako atu i a koutou. Ngā tiriti o te wā. Kei te pai. Uh, māku e whakamāoritia uh, tēnei um, whakamāramatanga, um, heoi anō, um, i muri i tēnei um, wāhanga, he Māori anake um, ngā tohu, he Māori, he, he te reo Māori, so taihoa, um, māku e whaka, whakamāori. Um, ā, ko te pūtaiao rorohiko, ā, he nui noa atu i te ako waihere, ā, ko te waihere ko te programming, ā, me te reo rorohiko hoki, ahakoa ngā kōrero mō te atamai hangahanga, ā, ko te AI, te ako mīhini, ngā raraunga whakangungu, me, me te rere rorohiko aukati. Oh, ko wai tērā? It's pai. Um, i a tātou e titiro ana ki ngā take mā, uh, matatika, um, me pēhea te whakamahi atamai hangahanga, ā, ko te AI, ki te whakatika i ngā raru o te ao. Āe. Kia pai ki te mahi tuatahi a te code.org i roto i tā koutou herenga, a haerenga hou, ā, ki te ako atu, ā, mō te atamai hangahanga, Ka whakamahi tātou i te mahi atamai hangahanga mō ngā moana, ā, anei, ā, kei te whakangungu koutou i ngā tauira ako mīhini tūturu. Āe, kei roto i te pae kōrero kaiako, ā, te hononga ki tēnei pae tukutuku. Āe. Kua reri? Kua reri? Ai? Ai, me tīmata. Ai. Kua pau haere te wā, ne? Kua pau haere te wā. Ai. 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 Um, kaiako, he kupu āwhina tēnei, me wahangū i ngā rorohiko o au ākonga, nā te mea he hōhā ngā oro uh, o te kēmu, mēnā, um, yeah, ai. He hōhā, he, he hōhā ngā oro o te, o te kēmu, um, ka tākaro ngā tamariki. Um, ai. So, kei te rere koutou, um, pāwhiria uh, tēnei pātene, uh, ko te tīmatanga, um, ai. Oh. Uh, mēnā, mēnā he pātai tā koutou, tamariki mā, um, tuhia, tuhia mai te kārere i raro, e, ki roto i te chat, tuhia Ai. mai, māku e whakautu i te wā e kōrero ana a Matua Kāwana. Kia ora, Matua. Pai tātou, pai. Oh, anō nei tētahi atu, um, Panoni um, te reo o te pae tukutuku i te reo Pākehā ki te reo Māori. Āe, te reo Māori um, te arotahi o tēnei akoranga nē. So, anei ngā tohu, um, me pāwhiri tēnei. Me pāwhiria tēnei pātene, ā, ko te reo Pākehā tēnei, ināianei, pāwhiria, ā, Kimihia, kimihia te reo Māori, te reo rangatira, anei. Oh, oh, oh. Kei hea. Anei. A, a, ka huri a, te pae tukutuku i te reo Pākehā ki te reo Māori. Kaua e mahi i roto i te reo Pākehā, nē? Kei te pai. Āe. So, um, kāore tātou e mātakitaki tēnei kiriata, nā te mea he te reo Pākehā anake, So, nā reira, māku e whakamāori tētahi whakamārama kia mōhio ai koutou he aha te AI, nē, te atamai hangahanga, me te ako mīhini, āe, kia, kia whiwhi koutou he aha te mātauranga o tēnei, te māramatanga o tēnei. Kei te mōhio koutou he aha te atamai hangahanga, te AI? Kei te mōhio koutou? Āe? Kei te whakamahi koutou i te AI i ia rā ia rā? Āe? Āe, anei taku whakamāramatanga. Ā, ko te atamai hangahanga he momo hāngarau rorohiko e kaha ana ki te ako. Ka taea e tātou te ako, ā, ki te whakaoti rāpanga, ki te hanga mea hou, pēnei i ngā pakiwaitara, pikitia rānei. Ka taea hoki e te AI te mōhio ki tō reo, ā, me te taraiwa waka, nē, ko te taraiwa waka AI? Kei te mōhio koutou he aha ngā, ngā motokā AI? Oh, āe, āe, āhua mōhio? Oh, kei te pai, haere tonu. Um, he hangarau tino whai hua me te kaha, ne? Heoi, um, he taputapu noi iho a te AI. He taputapu noi iho. Ehara i te tangata. Te, ehara te rorohiko i te tangata. Um, Kāore e taea e te rorohiko, te AI hoki, te whakaaro pēnei i a tātou. Āe, he ira tangata tātou, ē, he tangata tātou, ā, ko te rorohiko he rorohiko. Āe. Ā, ā, tē, tēnā pea, kei te whakamahi koutou i te AI, ā, ko te atamai hangahanga, ināianei, me kore koe e mōhio, Ā, ko wai i whakamahi TikTok? Te taupanga ko TikTok. Ko wai i whakamahi? Koutou katoa. Koutou katoa. Tātou katoa, nē? Āe, me ahau hoki. Āe, a Kene pea e kite rānei i a, a māna, pāpā rānei e whakamahia ana. Āe, ōu kaihana, ōu whaea kēkē, mātua kēkē rānei. Um, he maha ngā hangarau AI. He maha. He nui rawa atu. Um, me pēhea a Matua Kūkara? Kei te mahia e koutou uh, a Matua Kūkara? Ā, kei te kite au i ō koutou mahi ā-ringa, nē? He kanikani. Āe, āe, e mahi, e mahia ana e koutou te matua kūkara i roto i tō koutou, ā, ō koutou karaihi. Um, ina rapu koe i a matua kūkara, um, kei te whakamahi koe i te AI ki te rapu kōrero uh, pārongo, ai, ki ngā kōrero, ki ngā, i ngā pikitia, ā, ērā momo mea. He aha uh, ngā mapi a Matua Kukara? Ne, ngā mapi um, hei kimi ngā um, tiriti. Um, ko wai kua whakamahi i tērā? Ōu mātua, nē, i whakamahi i tērā? Um, āe, ka whakamahi anō e, um, e ia a te AI. He maha ngā mea. Um, heoi anō, ko tētahi atu mea nui, āe, ko te ako mihini. Koinei te, uh, koinei te reo rorohiko, um, e whakamahia ana te AI ki te ako. Ā, ko te ako mīhini te ara e taea ana um, e te rorohiko te ako me te mōhio uh, ki ngā tauira me te kore e whakahaerehia e te tangata. Ka taea e te rorohiko te ako i a ia anō. Ko te ako mīhini te mea motuhake a te AI. Ā, kua mutu, kua mutu te mārama, māramatanga, ā, me tīmata te, te mahi. Āe, pāwhiri, pāwhiria te pātene haere tonu. Ka puta mai, ka puta mai te kēmu o Pākehā anō, ei, he hika. Hurihia ki te reo Māori. Hurihia ki te reo Māori. Auē. Ū! He maha ngā kupu. Āe. Ā, ka pā te paru ki te oranga moana i roto i tēnei mahi. Ka whakangungu koe i te AI, ā, ko te māramatanga hangahanga, ko te atamai hangahanga rānei, ki te tautohe ika, para rānei. Me whakatika mātou i te moana, ā, patohia te mata ki te haere tonu. Ā, pēnei mai, ā, me tūtaki koutou ki a AI, pō karetao, ā, mō te rā nei. Kāore te AI e mōhio he aha te ika, he aha te para rānei. Engari ka taea e ia te tukatuka, whakaahua me te tautohe i ngā tauira. Ā, ki te hōtaka AI, whakamahia ngā pātene i te tapanga i tētahi whakaahua hei ika, Kāore i te ika. Āe, ehara i te ika rānei. Ko ngā whakangungu ka tukuna e koe, e koutou katoa, ka ako i te AI ki te mōhio ki ngā tauira i a ia anō. Ā, kia tīmata tātou. Āe, me tā, me mahi tātou. Āe. Um, he aha tēnei? He para, he ika rānei? He, he para, he ika. Para. Para. Ehara i te mea ko tērā, ā, te ika, te he para, ā, ā, pāwhitia tēnei pātene, ehara i te ika. Āe, kāore, kāore te ika. Āe. Anō, he ika para rānei? Para, para anō. A, ika, para, para, a, anei te pārongo, 17 piriona. A, ko te piriona, he nui rawa tēnei nama, nē? Ko te piriona, a, pauna, Oh, piriona pauna, hū! Ā, um, o te kirihau ka uru ki te moana i a tau. Oh, he nui. Mā ia pāwhiri, kei te whakangungu koe i te AI, haere tonu. Āe, haere tonu. Ā, yeah, kei a koutou te kōwhiringa mēnā ka haere tonu ki te, um, ki te whakaako i te AI. Um, e haere tonu ana ahau ki te whakaako, āe, he ika, he, pa, he para, he ika, he ika, aha atu, aha atu, aha atu. 80 paeheneti o te parahanga o te moana ka ahu mai i ngā otaota whenua, ā, e kīia ana ka pau te 13 piriona ia tau. 13 Tā piriana tāra, hauwe, he nui, i a tau. Mai i ō whiringa, ka ako te AI mēnā ka hē koe i ngā whiringa, ka whakahoki anō a te AI i ō hapa, ā, whakangungu tonu. Āe. He para he ika rānei? Para hoki, nē. Para hoki, para, ahako he kai, he para. He para. Āe, ika. Āe. Ka nui tēnei, ka nui. Āe. Kua mutu tēnei mahi, me haere tonu, um, pāwhiria uh, te pātene haere tonu uh, i raro iho i tō, uh, i tō pouaka. Āe. Kei te rere koutou ki te pānukunuku? Āe. Āe. Haere. Āe. Ka kite tātou mēnā e mōhio ana te AI ki te āhua o te ika, ka tatari te AI i te huinga taonga ka tapanga i runga i tō whakangungu. Āe. So, nā reira, kei te, kei te kite tō karetao, um, he para rānei, he ika rānei. Rehiko, ai. Ahu, rehiko. Ai, para. Ai. Pai ngā karu o te rorohiko, nē? Āe, haere tonu. I runga i tō whakangungu, koinei ētahi o ngā mea i tapaina e te AI, he ika, i pēhea ngā mahi a te AI. Umm. Patohia ki konei ki te huri i waenga ā, i ngā mea kua tohua, he ika, kāore he ika rānei. Ka taea e koe te whakangungu atu i te AI. Ooh! Āe, tirohia taku rārangi ika, āe, te nuinga he ika, engari kei konei, oh, kei hea taku pene, kei konei Ā, he para, nē? He ika rama. Ā, kei te hē, AI, kei te hē. Pōhapa, ehara i tāku. Ā, kei te pai. Ā, kao. Ā, anō ngā hē, nē, anei ngā ika, kao. Nā reira, um, kei te hiahia tonu te AI ki te ako, nē, ki te ako he aha te ika, he aha te para. Haere tonu. Me whai koutou i, i ahau, nē. Um, otirā, um, kei te mōhio koe he tangata tīno koe, haere tonu i tō ake mahi. Kei te pai tēnā hoki. Um, he pūtea anō. Aue. I tēnei wā e whakangaungaua e mātou a AI ki te tautohu i ngā mea he ika, kāre he ika rānei. Whakamahia ēnei raraunga, whakangungu hei whakatau he aha ngā mea kei roto i te wai. Ka ahatia ētahi atu kararehe o te moana ka puta ngā hua ohorere ki tō tātou whakangungu. Āe, me titiro ake. Āe, ka. Umm! E kite koutou, nē, e kite tātou, ko ētahi o ngā kararehe o te moana e tautohu te AI, ehara i te ika. Engari, he ika kē. He ika kē tēnei. Āe, me waha, me wahangū um, tō, um, tō rorohiko, nē? Ahakoa ehara ēnei kararehe o te mōhana i te ika, ka noho tonu ki te wai. Ka taea te AI ki te ako i tā tātou e whakaako ana, ana, me whakangungu tātou i te AI anō. Pēnei mai. Āe. Oh, no way! Te koretake hoki o tēnei pae tukutuku nē? Ai, me whakaako a AI ki te ako ko wai ngā mea ka noho i roto i te wai. So, me wahangū tō rorohiko, nā koa, ā, me whakaako a AI ki te ako, ai, pai tēnei, ai, he para. He para? He para? Ai, he para. He para rānei, he kararehe, ā, e noho ana i te moana rānei. Ai. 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 Ooh! He aha pēnei? He para, he kararehe. Kararehe. He honu. He honu, āe. Ā, ko te wheke, āe. I roto i te moana, ka kino ngā otaota kirihau ki ngā ika, ngā manu moana me ngā kararehe whakangote o te moana. Ko te nui ake o ngā raraunga whakangungu ka hoatu e koe Ka nui ake te ako o te AI whakangungu tonu. Āe. Kei a koutou te kōwhiringa mēnā me haere tonu ki te whakaako atu i tō ake AI. Kei te haere ahau. Āe. Āe. Ai, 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 kao, ai, a, huanawhi, me haere. Ki te whakaaro ka pai ake te mahi a te AI ināianei ki te um, tautohu uh, i ngā mea ka noho ki roto i te wai. Me mātaki atu. Āe. Tīmatanga, tīmatanga! Ah, oh! Kei te hē tērā. Kei te hē. Auē. Oh, kei te hē anō. Oh, he āhua, he kore, te koretake hoki o te um, mōhiotanga o te AI. I ka tokena. Ai. I runga i, i tō whakangungu, koinei ētahi o ngā mea e tāpaina e te AI he ika, um, i pēhea ngā mahi a te AI. He koretake. He āhua pai, nē, he āhua pai. E rua ngā para e noho ana. E, e, you know, i, um, kua mahue um, i te rorohiko, nē. Hmm, kao. Me, um, me whakatauira atu ki te rorohiko anō. Hei whakawhānui um, ngā pikitia um, Hei whakawhānui. Āe, hei whakawhānui, āe, whakawhānui. Tana mōhiotanga. Yeah, tana mōhiotanga, āe, tika. Āe, āe. Ā, me whakamātautau anō. Āe. Ah, anō te hē. Oh, ka pai. Te nuinga, te nuinga he pai. Kao, kei te he. Oh, kei te pai tēnei. Kei te he. Kei te pai. Oh, me haere tonu, pāwhiria te pātene haere tonu. Ai. No. Kao. Haere tonu. Haere tonu, haere tonu. I roto i te reo Māori. Ah, kua pakaru te whakamāoritanga o tēnei. Ah, kua pakaru te mahi, Matua. Kare te mahi kia oti e ngā kaiwhakamāori. Kei te pai. Um, āe. Haere tonu um, koutou i ā tātou mahi. Um, āe. He āhua Māori tēnei. Āe. Me whakaako tātou i te AI ngā kupu hou hei ā, e mōhio rātou he aha te ika. Āe, ko te kikorangi, ko te kakariki, ko te whero, ā, ko ngā āhuatanga o te ika, ko te pora tapawhā, hāngai, ā, poro tapatoru, kōpae, ā, ki ahau ko te Um, poro tapatoru. Ai, he, he poro tapatoru tēnei, um, e, e hara i te poro tapatoru ranei. Kia ao a tō koutou whakaaro. He poro tapatoru ranei? Kao. Mm, ai, ai, kao, nē. Ah, kao. He āhua koi te, um, te karare, uh, te um, karetao, nē. He āhua mō. Oh. Oh. Me whakamātautau. Oh. So, tito i te karetao. Um, oh, kei te hē, kei te hē ētahi uh, o ōna uh, kōwhiringa. Ai, he tapatoru, tapawhā, tapawhā, tapawhā. He āhua pai. So, nā reira, i hiahia ahau um, you know, ki te, ki te tino mōhio atu i te karetao, me whaka um, tauira atu ki te karetao um, anō. Kia mōhio ai ia, he aha i te aha, he aha te ika tapatoru. Ah, haere tonu. Ā, haere tonu. Auē. Matua! Ināianei ka kite tātou mēnā e mōhio ana te AI ā, ngā momo kupu, ngā momo āhuatanga o te, o te ika, mēnā e riri ana, ā, mēnā e harikoa ana, kei te pōrangi rānei. Ai. Ai. Uh, yeah. Me whakaako a AI he kupu kei runga i tō whakaaro, kei a koe te kōhi mahi ika e rite ana ki te kupu. Ai, um, whakawhiria um, tētahi kupu hou um, ki te ako um, i te AI, a AI. Ā, ko te riri, ko te kaha, ko te tere, ā, he tangata, he mea tākaro, he reka, ā, he āwenewene, he rangirua pea, he heahea, ā, he harikoa, ā, kei a, kei a, he riri, he riri. Ā, he riri, he riri tēnei ika i tana um, āhua. Ai, Te āhua tana kanohi, he riri. He riri, kao, kei te menemene, nē, kei te harikoa, kei te kata pea, ai, ehara i te riri. Ah, he aha tēnā? Kao, kao, ah, anei, anei, he ika riri, nē? He riri kao, he rorirori. Ai. Mm, mm, mm. mm. Kōrero. Yeah. E kare, kare he pai ki te whakawā atu i ngā tangata, ai, i tana um, kiri, tana āhua, nē. Ehara tēnei, tērā i te pai. Ai. Engari, kāore te, um, te AI, te um, karetao, um, ki te mōhio. Me whakamātautau. Matua? Me kite atu tātou, mēnā kua whakangungu pai tātou, ka kite atu a te AI mēnā e mōhio ana ia ā, tēwhea ngā ika riri, Ai. he riri te āhua o te ika. Ai, me titiro. Ai, whakahaere. Ooh! Āhua. Kua, kua mahue tērā atu i ka, i te um, AI, nē? Kotahi anake. Oh! E rua, toru. E rua. Ka, kei te hē anō. Ai. Ea, te koretake hoki. Um, Matua? Ka pēwhea, ai, ka pēwhea, pēwhea te mārama, me pēwhea, ka pēwhea te, te mahi o te AI? Kua tutuki pai ōna mahi? Kua tutuki pai? Kua, kua kimihia ia? Āe. Mēnā, mēnā kare, mēnā kāore i tutuki pai ngā mahi, me hoki atu ki te whakangungu i te AI anō. Āe. Āe. Kia, kia, kia whakawhānui atu tana māramatanga mō aua āhuatanga. Āe, tika. Nā te mea, ia, nā te mea, titiro ki ngā, um, ngā ika um, i konei ei, e, e hia ngā ika, he ika riri. Kotahi, rua, toru, whā, oh, e whā, e whā anake. Āe, he, you know, he kino te nuinga o um, tōna kōwhiringa, nē matua? Āe, āe. Ah, aue, kua mutu, kua mutu tēnei mahi. Um, me pāwhiria tēnei, ko te uh, pātene whakamutu. Um, o waihoki i tēnā, ka taea e koe te whakangungu anō i, i tō, um, i tō atamai hangahanga, a, ko tō, ko tō AI, um, kia pai ake tōna mōhio he aha te um, kare ā-roto o tō ika, tōna, tōna kānohi, um, kua mutu, a, haere tonu, Āe, anei tētahi tohu, ei, tētahi, ā, tētahi tohu, ā, hei whakanui i tō koutou, ā, i ā tātou mahi nei. Āe, kei te pai. Āe. Ū! Titiro i te wā, kua pau haere te wā ki te ako, um, i roto i tēnei um, karaehe ā-tuihono, um, heoi, um, he, he pai tēnei, he mahi whakahirahira i tēnei um, tekau, uh, tekau tau, nē. He mahi hāngai ki tō koutou wā ka hipa mai, a ka heke mai, nē. Matua, ka taea e koe te, um, te um, whakamutu i tēnei mahi? Āe. Um, i mua i tō tātou uh, whakakapi te mahi nei, um, ka taea e koutou ki te tuhia mai ō ingoa me tō kura ki roto i te uh, chat box, ki roto i te karere ki raro, kia, kia mōhio ai tātou um, kia kite ai tātou i ngā o tātou tauira me o koutou kura. I tēnei uh, mea matua, te pae kōrero. Ai, ai, ki roto i te pae kōrero. Tuhia mai tō ingoa me tō kura, kia mōhio ai tātou, ko ai koutou. Uh, uh, I runga i tēnā, Ngā mihi nui ki a koutou i uru mai, i uru mai ki te, ā, ki tō tātou whakapāho, ā, waimārie hoki tātou i uru mai koe, ā, koutou, ki te ako i ēnei momo mahi, ā, āe, e, e tika ana ngā kōrero a Matua Kāwena, Kāwana, he mahi hirahira tēnei, ā, E maha, e maha ngā huarahi mō te iwi Māori ki roto i ēnei mahi. Nō reira, ngā mihi nui ki a koutou katoa, hei whakakapi i tō tātou wāhanga nei, me karakia tātou, nē? Pai. Ā, kia tau, kia tātou katoa te atawhai o te tātou Ariki a Ihu Karaiti me te ia aroha o te Atua, whiwhinga tangitanga ki te Wairua Tapu āke, āke tonu atu. Āmine. Āmine. Āe. Ngā mihi koutou. Āe. Ngā mihi koutou. Āmine, matua. Āe. Koe te mihi. Āmine. Āmine. Ka kite. Matua. Ka kite. Ka kite. Ka kite. Pātuhi mai o ingoa. Ka kite, tamariki mā. Hei kona. Ka kite. Ka kite. Tonoa. I tonoa. Should we leave? Should we leave? Ka kite koutou. Oh, waimārie hoki. Mīharo, mīharo. Ka kite. Ka kite. Hei kona, hei kona. Hei kona. Te.